Levende Talen Papiaments. Kiko esaki ta? Levende Talen Papiaments ta un dje sekshonnan di Levende Talen. Levende Talen ta e organisashon grandi. Mi ta purba splik'el masha lihé awor aki. I bou di Levende Talen, bou dje organisashon einan tin dje seis sekshon, manera Nederlands Gebarentaal, Italiaans, Spaans, Nedersaksisch, tur idioma i papiamento naturalmente. I nos ta purba di stimulá i mantené nos papiamento na Aruba, Bonaire i Kòrsou i akinan na Hulanda i na EU. Kon nos ta anda ku nos papiamento? Ki posishon nos ta duna nos papiamento den edukashon i i gewoon na kas tambe? E ta kunsa na kas. Papia bo papiamento na kas si bo ta di e un dje islanan. Yuda bo yunan komprondé nan papiamento, nan idioma kual ta nan identidat. Tur nos idiomanan ta nos identidat. Dus Esei ta basis pa sigui siña otro idiomanan. Bo tin e sekshon Papiamentu, bou di dje tin diferente dividivi manera nan a yam'ele. Anto un dje dividivinan ta Studio Amigo. Nos ta tuma studiantenan ku apliká serka nos por haya ondersteuning, support, di un profesional den nan mesun educacion cu nan ta haciendo akinan na Hulanda. Dus manera si bo ta studiando pa docent economie, nos ta koppel bo cu un guia cu ta, nos tin ongeveer 60 guias full all over di Hulanda y na Aruba, Bonaire y Corsou. Nos ta koppel un studiante cu ta cu kier mas support den su educacion Ku un dje guianei ku tambe a studia un mes un edukashon òf ku ta serka dje esei. Anto e ora ei sinku luna pa un prijs masha chikitu mes, ègt masha chikitu, studiante ta haya guia un bia pa siman òf un bia den dos siman. E guia ta yud'el komprondé kiko e ta studiando, kiko e tentamen ta bai over, kon bo ta hasi pregunta den klas, pasobra bo no ta komprondé esei. Ki pregunta bo por hasi? I na mes momento e guia ku tin un mesun ervaring ku e studiante kinan, so nos tur a bin studia na Hulanda, nos no sa kiko un studiante ta pasando aden, bo ta tende ku tin un otro pregunta patras dje pregunta di edukashon. Anto tambe einan si e guia, nos no ta pone guia pa studia yuda e studiante siña papia hulandes, pero e por e por Dirigí e studiante bai bo mentor soba na bo skol tin spesial programa pa siña hulandes por bijvoorbeeld. Dus einan nos ta guia nos studiantenan i nos ta stimulá nan den nan edukashon direktamente tambe. Nos tin tambe e otro dvd manera Buki ta konta. E ta on hold awor aki, pero mi ta spera ku despues di zomer nos ta lant'el bek. Tambe tin un otro dvd ku ta pasa palabra, esei ta arte. Tambe ta on hold awor aki. Nos ke pidi fundashon pa esei, pasobra esei ta pidi mas plaka pa hasiel. Fondo, ya. Anto, dus tambe ta on hold, pero ku muchu gusto nos ke lant'el bek den kareda dje aña akinan. Pasobra arte tambe ta di nos, dus nos mester bai p'e, sigur. Mi ta comprende cu boso ta buscando tambe eigenlijk boluntarionan. Señor Burke, kico bo por conta nos esaki? Awor ki nos ta na e markt aki pa nos, e mercado dus eigenlijk aki, pa nos ta buscando boluntarionan cu por yuda diferente seccionnan, dus eigenlijk cu den e bestuur, dus eigenlijk e presidente entre otro, secretaria, dus. Entre otro algemene bestuurlid, maar tambe, pero tambe den e dividivinan dus tambe nos ta buscando dus eigenlijk. Hendenan pa traha. Hendenan pa traha, dus hendenan pa yuda cu e diferente proyectonan cu nos tini on hold actualmente. Tur ta boluntario, dus eigenlijk dus nos ke haci dus un apelacion na e boluntarionan dus eigenlijk pa nan por acudi na nos riba nos website. Nan pa haña tur informashon tokante di esei. Kon por tuma kontakto ku bosnan? Via e-mail di papiaments@levendetalen.nl, sigur. Ja. Bon, tur kos bon. Masha masha danki i buska nos, buska nos website. Echt bishita nos website i yuda nos. Yuda nos ku nos papiamento.